Aallakaatitassiaq aallakaatinneqalerpoq Stark, L Plus, Nukissiorfiit aammalu Hotel Arctic suleqatigalugit. Isiginnaartut tamassi, ullumikkut TV-kkut iganeq takanna Sisimiuninngaanniit aallakaatilerparput, isiginnaarluarisi. Nalunnguarfiup Atuarfiata igaffianiippugut, ullumikkullu ingasoriniarparput inuusuttunnguaq ulluinnarni kulturip illorsuani Taseralimmi igasuusartoq Malik Mathiassen. Tassa qulinut maanga suliartikulanerusarpunga. Tallimat arfineq tungaanut maaniittarpunga tassa. Sassaallertarakku taanna nerusassat puiguttanut kusanasaalaartugit. Sandwichiliortarpunga, taavalu ulluinnarni danseqatigiit suliaralugit. Ullormut sassaatigut tassa maani Taseralimmi suliarisarpakka. Arlaannillu pisussaqaraangat ataatsimiittulluunniit taava nerisassanik assigiinngitsunik sassaalliisarpugut. Pisussaat peqqutaasarpoq maani tassa. Aasakkut tassa apersortittut katittulluunniit arlaat tassa ulapputigisarpugut. Aamma julefrokostit isumagisarpagut juulleriartoraangat. Inuppassuit maanga neriartukaasarput. Tassa nipilersortulerlutik nerisassat assigiinngitsorpassuit juullerpaluttut assigiinngitsut sassaalliutigisarput. 2011 maani suliffittaarpunga februarimi. Taava sorallattaasarlunga pisarnikuuvunga allanik pisassaqartarlunga. Taava Danmarkimi ukioq ataaseq nuullatsiarnikuuvunga misileraalaarniarlunga assigiinngitsunik misigisassanik. Sisimiormiut nerisasseриllaqqittorsuupput. Aammalumi nunap pissarititaanik tamalaanik pilissuugamik. Imaq kangerluillu aalisarfitoqarsuupput. Uumasut, miluumasut ajorsaatigisanngeqaat, nunallu timaa naggorissoq uumasorpassuaqarpoq piniartagaannik. Tassa tuniniarnerusarput puisit neqaat saarulliillu qeeqqallu. Saarulleeqqallu panertut. Taava aasaanerani pujuukkat saarulleeqqallu panertut tikiulluartarpaat tuttullu umimmaat. Ukiukkut umimmaanerusut umimmaat ukiakkut qilalukkat soorlu aaqqillu taakkuunerupput. Nipisaallu aalisakkallu. Puisiuneroriarlutik taava qilalukkat aaqqillu piniagassanngoraangat taakkua pinialeraangamik takkussuutittarpaat. Piniaruminaatsikkaluarlugit. Ima kisimi naalagasarami. Anorlerajuttorujussuanngornikuuvoq massakkut ilaanni qaammaterpaaluit uninngasarpoq. Upernaakkut ingerlaannaavittarput tassa aalisagaanerusut taavalu tuttut tikaagulliillu. Nuannersorujussuarmik. Sisimiormiullu tusaqqoornaqaat. Naapitama qiimmattaatigaat qaammariartornersua apullumi qaallorik imarlu sikuungaatsiaqisoq. Igasussarput saaginnariartigu, Malik Mathiassen. Goddag. Goddag. Illit qangaana ingasaleravit? Aallartippunga folkeskole naammasseqqammerlugu, igasinnaananga paasigakku tassa igasunngorniarlunga aallartippunga aamma 2006-imi. Taava Kangerlussuarmi praktikkerfissaq tassa qinnuteqarnikuuvoq assigiinngitsorpassuillu. Taava taakani aallartinnikuuvunga praktikkerlunga igasutut. Taava 2010-imi naammassivunga 20-nik ukioqarlunga Kangerlussuarmi allagartaratiguara, Aalborgimi naammassivugut allagartartaarluta taakani. Taava maanga Sisimiunut uterpunga Taseralimmillu suliffittaarlunga. Suliussallutit nuannarinerpaasarpiuk? Neqit soqutigineruakka aamma mamarinerugakkit. Taava akoorluartarpakka assigiinngitsunik aamma kalaallit pissarititaat atorluarnerunertarpakka kulturi aamma kulturitta illorsuani suliat aamma. Taanna tunngaviginerullugu. Ullumikkununa suliuunniaritsigut. Umimmak quttoraaninngaanneersoq neqi atorniarpara. Taava paarnalerlugu bakketoffelillu taavalu pupiit portobellonik ateqarput. Taava grøntsager rød frugtit tassaapput rubiat taavalu gulerødder marluk assigiinngitsut pastinakkillu qalariarlugit sequtsissavakka food processorikkut. Taavalu enebærinik timianillu ima umimmak mamassusilissavara. Taavalu rødvinimik miseqqiorlugu. Oqarputit quttoraani tigusimallugu. Umimmak qanoq ittoq pitsaanerpaava piffiliarissallugu? Tassa aamma qiteraliat mamartartorujussuuvoq taava akeqarnerulaartarami taava uku nalinginnaanerulaartut tassa quttoraanit aamma mamartartorujussuupput siallugit. Grillerlugilluunniit arlaannik aasaasimapput. Tassa quttoraat toqqarnikuuara. Ilaanniuna assigiinngittaqisoq umimmaani qaa soorlu ilaanni mattusoorujussuusinnaalluni. Imaluunniit ingasup torrallattarpaa mattugaluartoq. Immaqa peqqutaasartoq suminngaanneernersoq neqitai. Imaluunniit pangalippallaarluni stresserluni toqusimaguni allaatissimaguni. Taava immaqa neqitai manngilaarnerusinnaasarput taama nivingatillugit nillertumi qeritinnagit tassa aamma neqitai aqiliartortarput. Sulinerit isiginnaarujuussavarput. Oqaluttuutillattaaniartigu qanoq iliornerlutit. Siullermik naatsiiat aallartissavakka sivisunerulaamik taakku imaattortaramik uuttaramik. Imatut aggorlugit ima eqqarsaatigivakka. Sivikinnerulaamik uunniassagami. Ilivitsuutinnagit. Iffiorfikkoortinniarpigit? Suu, ima punnilerlugit taava ovnimut ikkussavakka olivenillu uuliarlugit. Taratsilaarlugu ima hvidløg atulaassavakka. Hvidløgspulver. Qasilittut. Naatsiiat taakkua angisooq errorluarsimavatit taamaalilluni soorlu uku atoqqissinnaallutik piiakkatit. Unaana siatsivissat uulialilaarnikuugit? Suu. Ima orsumik spraymik imaattulaarnikuuara aamma punni atorneqarsinnaavoq. Taamaattoq piginngikkaanni. Taakku aamma hakkilaarlugit imaattorlu. Tassa timian ima qallunaatut paarnai, immaqa taama oqaatigisinnaavagut. Taava punneqaavani. Maaqqilaarlugu. Punni aamma mamassusimut apeqqutaasartorujussuuvoq, mamassusimik tunisisarami. Taava sequtsilaarlugit. Immaqa aamma tipigia taamaalilluni anillannerusarpoq, aat? Suu. Mamartuaannarami tassa akuerilaarluni nerisassanik. Taatsun. Iffiorfik ikereernikuuara. Ja, qassit grader? Aallaqqaammut 200. 200 grader, aap. 200 imaattornikuuvoq. Taava en time pajarsuaq immaqa uuttarput. Iluitsuugaangamik ilaa. Taakkuuku suut? Immaqa qasilittut. Qasilittut hvidløgillu. Suu. Suu, tassa naatsiiat ikkunnissaminnik piareerput. Tassa imminnut paarissapput taqqamani. Imminnut sissuerujussuupput. Taava tullissai pupiit. Aap. Qanoq uku ateqarnerarpigit taakku pupiit? Portobello. Portobello. Pupiit angilaartukasiit. Aap. Suu. Immaqa saleqqaarlugit pitsaanerussapput. Kusanalaartumik inerneqarniassagamik. Ilaasaakku imilerneq ajoraat ilaa? Suu. Milluartaramikku aamma pupiit imertaa. Aap. Immaqa qulaat sallaarlugit ajornarpoq. Aap. Uunga iluanuunngitsoq. Iluanuunngitsoq. Nunartaqalaartarami aamma. Issutaqalaarlutik. Suu. Taakku aamma iluitsuutinniarpigit? Suu. Aamma taakku iffiorfimmut uussapput. Ataani una siassaaruna kissannerani. Taava uanitsullaarlunga qaavatigut. Suna assigiinngissutigivaat uanitsoq aappaluttut nalinginnaasullu? Ukua salaatinnut atornerusinnaapput grøntsagernut, taava uku immaqa miseqqiornermut atornerusarpakka. Uanitsut qaqortut. Taava arlaannik atussagaangakkit iluarinerusarakkit. Taava. Atortunnguaqarputit taamaattoq. Sukkanartoq oqarputit ilaa. Suu, mandolinamik taasarpaat una. Mandolina. Igaffimmi tassa kammassuerisarpaat una. Piffissami sipaartarami assut. Kisianni ilaatigut kilernalaarsinnaasarpoq ipikkami. Sissuinngikkaanni. Taava kisianni. Qaavatigut uanitsullaarlugit. Pupissuit. Taakku uanitsulilaarpai. Taava uliavinnut uulia. Annertulaaraanni ajorneq ajorpoq. Pupiimilluartaramikku tassa. Aamma taakku ovnimut ikkutiinnassapput. Malik, pupiit taakkua qanoq sivisutigisumik tassa taqqamaniissappat TIMIUSIORFIMMI? Tassa grillerniarlugit aalajangernikuuara immaqa 20 minutsit paja ovnimi imminut aamma paarujussapput. Taava atoqqilerukkit kissaqqilaassavakka. Mamassusaa aamma anillalaarniassagami uaniitsut tamakku. Atukka. Tassa uku kuloriut sungaartut taavalu orangian, pastinakkillu, rubiallu, agguarnikuupput. Tassa soqutsertussaapput taakkua. Qalaatilaarlugit imermut. Taava grøntsagsbouillonilissapput aamma taakku qalaarnermini kimissusaa anillattussaagami ukua. Taava mamassusussaa annertunerulaartoq pinerussagatsigu. Qerisut pisiarisarpaat ilaa? Suu. Suu. Saleriikkat. Taava imermut qalaartissavakka taakkua soqutsertussaagamik. Immi annertuallaanngitsoq atussaaq. Taanna bouilloni ikeriissaviuk? Suu. Taava taratsertariaqanngilara allanillu akullugu. Imertaa peertussaagakku. Qassit minutsit qalaartissavigimmita? Immaqa tassa taamatut aamma qalaaginnassapput aqilisussaagami soqutseriaannanngorlugit. 15-20 minutsit atortarpara. Taama uku paarnani. Kalaallit paarnarivaat. Immaqa neqimut aamma mamassusussaanut atorniarpara kompotiliaralugit, sortebærkompot. Suunuku taakku? Qajaasat imaattortai. Qajaasat, meqqutaasaat peerlugit, ilaa. Suu. Tiitut atornikuugakkit. Tiiliassatut. Taakku. Taava imermik annikitsuaqqamik. Kissassusaa annertuallaassanngilaq qalaassannginnami imatut assut. Taama sukkut. Immaqa sisamari. Siornarsinnginnerussagami. Tipigit qajaasat ukua meqqutaasaat piiarlugit. Assut tipigipput. Tassa atorluaqqiinermi iluartorujussuuvoq sukuinnaq. Arriitsumik kissaarujussuupput sukkortaaratsillugit. Taavalu issera aniatilaarlugu. Aamma atorsinnaagami issera. Taava tullinnguup neqit. Assut neqikusamik. Agguarnikuuakka tassa piareerlugit. Tunnortaqalaarpara uku. Aasinaas punneq. Punneq. Una kissatsilaarlugu tassa punniilissavara uulialerlugulu. Taakku aamma atorniarpakka neqinut. Paarnaqulluup paarnai. Aamma savamut mamartartorujussuupput uku paarnaqulluup paarnai. Akoralugit. Rosenmarinilaarlugillu. Soqumippallaanngikkuni soqutserpallaarnagit. Ajornarpoq. Okay. Tassami timian atorniarpakka neqinut kissalaariarpat atussavakka. Siatissutigalugit. Uku paarnassiuisuallaanngitsumik ussapput. Aap. Aamma kissappallaaruni qaaqinagami. Naammaappoq. Taama saniatigut olialilaarlugu. Aap. Uku olivenolie hvidløgitaqarpoq. Aap. Taakku siaruartilaarlugit tiimiinni. Taama oliamut mamassusaa siaruartilaarniassagami. Paarnaqullugillu paarnagit. Taava siappalulaaleriarpata neqitsiallugit aallartissapput. Tassa siatsiumut uku ilereerpakka tiimiinnit taavalu paarnaqullugit paarnagit. Punnilerlugulu oliarlu. Taava uani siarujussapput naqqakajortilaariarlugu taavalu orsortaa. Aap. Siarujussapput. Kajortilaariarlugit ovnimut qalakkumaarput. Ikku piffissanngorpata tassa. Okay. Taava ataatsikkupajaa naammassiumaarput. Aap. Taava ovni qanoq kissartitsigisarpiuk? 175, 180-ilu atornerusarpakka. Aap. Tassa. Qanoq sivisutigisumik taava taqqamaniitillugu? Immaqa 5 minutsipajaarsuaq tassa. Aap. Sivisunngitsumik. Aap. Taava nioreeraangakkit immaqa 3-4 minutsit eqqissisimaartittarpakka. Neqit ila issara siaruaanniassammat. Aap. Neqimut. Kajortikkaangatta mumittarpakka. Aap. Sinaaniit ukua. Aap. Imatut attoqattaanngikkaluarlugit. Aap. Kapisassanngillat, aap, piffit. Naqittassanngillat, issara anillat taama. Aap. Mamassusaa. Tassa taakku erligisassat. Okay. Taama uunga ilaqqilaarsinnaavarput. Ovnimut ikileruni aamma. Aap. Mamassusaanut tunisilaarsinnaasoq. Tassa ovnimut ikeriaannannguliit naatsiiat takulaarlugu qanoq qalatsigisimanersoq. Taakku aallaamiivilugit qalassavakka. Misoqqamut atortarpara aamma siatsivik. Aap. Neqinik siatsisimagaangama. Aap. Isseri atorluarlugit mamassusaalu. Aamma tunnoqarami ukua mamartorujussuusarpoq. Tunnortaa. Rødvinimi misoqqiussaanga. Aap. Siatsim. Tikkaam takkutereerpoq. Taava sinneminerannguamik kuinnarsinnaapput. Taava kajortilaarlugit. Aap. Miserakkajulaartussaagami tassa. Taava rødvin uunga kuinnarlugu. Aap. Rødvin nungutsinngillugu tassa qalaassaaq siatsimmi. Aap. Issara aamma atorsinnaavara ukua. Aap. Ila grøntsagsbouillon uunga ikereernikuuakka aamma. Taava ataaseq oksebouillon. Umimmak soqannginnami Kalaallit Nunaanni ila. Aap. Immaqa sananeqarsinnaagaluarpoq ila. Neqaat atorluarlugit. Kinersaatissaq aamma uani qajuusat piareernikuuakka. Aap. Misoqqamut. Misoqqamut kinersaatissaq. Aap. Taakku kuinnarsinnaapput. Issara. Okay. Taama qalaarujulaaginnassaaq. Aap. Taava soqutissapput. Imatut taratsertaqanngilaq taakku grøntsagsbouillon atornikuugakkit. Aap. Taava fløde annertunngitsumik atortarpara. Tassa atorneqarnissamut aamma. Ja. Ja. Tassa misera neqerlu kiserngorupput. Una maanna ovnimut ikilaarniarit? Suu. Tassa ikeriaannanngorput. Apeqqutaasarpoq immaqa neqi aappasumik piniarnera imaluunniit aappalaartoq imaluunniit qalavinnikoq. Taava nalinginnaasumik uanga imaattornerusarpakka, aappatilaarlugit. Imatut aattaqartippianngikkaluarlugit kisianni aappalulaartoq aattaakkuutsinnagu. Taava immaqa 7 minut, 10 minut ornimi kissalaariarlugit aamma anillatikkaanni 4 minut eqqissisimaartillugit. Okay. Kusanartumik qalittarput. Ja. Taanna annikitsuaqqamik kinersassaaq, kinerpallaaleraangami aamma lisera pikkunaassisaraanni. Kimittuumiseqqaaq uanga nuannarisarigakkit. Immannguaq pisassat, aat. Tassa aajuku naatitat sequtsernikoq flyimut. Nunat amerlasuunut igassagaanni puiguttanik imaattorlugit tassa sipaarnartorujussuuvoq sequtserlugit. Amerlanerusunik sanasinnaasarami tassa. Takuarsi. Qalipaatigillunilu tassa pigami. Mamarunartumik tassa aamma qalassimapput. Assut. Kusassaaneq uanga nuannarilaartarakku tassa. Assorujussuaq qalipaatigillutillu takorannerput. Mamarunaqalutillu. Taava neqitaa angissutsit assigiinngitsuugami aggulaarlugit aamma assigiiaartumik pisinnaapput. Tassa iluatungaa aappalualaarlunilu una. Isseqarlunilu tassa. Suu. Saniatigut aamma isera ilaqqissinnaavoq puiguttani kusassaanissaq aamma restaurantimi pingaalaartarami. Mamassutsillu assigiinngitsut atorluarlugit. Arlaaneersuartitsigaangama fagit aamma paarnalerlugit atorluartarpakka. Makku qorsuit assigiinngitsut basili timian qulaatigut kusassaatigalugit. Aamma mamaqarami taakku. Annikitsunnguamik. Bredpladepersillen. Aamma neqineq mamaqutaajuaannarakkami. Sunulluunniit sukkalaartumik suliassaasarpoq nillunnginnissaa nerisussanik pillugit. Tassa ukua kingulliulaartarput. Paarnat qajaasanut. Immaqa tupatsitat. Suu. Sioraasanullu. Qajaasallu. Kanaartaaraanut. Citroni aamma atortaraluarpakka. Illoqarfimmi citroninik nassaassaannginnami. Hvidløgillu aamma. Tassa ukiugami. Tassami. Sikusarami Kalaallit Nunaanni. Ii, mamarunassusii. Ussersinnaavara? Suu, usserusukkukku takanna. Qujan. Tassa uanga aamma mamarisakka tunnualaartut. Mamarluinnaqqissaarput. Qujanarujussuaq Malik isiginnaartikkatsigut. Taakkua kulorujukkut aamma naatsiiaq neqilu taakkua akuutissat assorujussuaq tulluarput. Uattaaq taanna qujavunga maani akuusinnaagama. Ilaana. Taava qimannginnitsinni aamma eqqartornikuuat kinguleqqiutiliorusukkaluarlutit ukununnga tulluartunik. Suu, tassa kigutaarneq eqqarsaatigigaluarakku sikuliorniarlunga. Aamma pannakaaliorsinnaagatta ilaa aamma taakku kakillarnut imaattuanik mamassusilaarlugit aamma mamassaaq appelsiinilaarlugit. Imaattuanik amianik riiverlugu. Qalipaanik. Suu. Taama lime qaavatigut siku imaattulaarlugu aamma tulluartorujussuussagaluarpoq. Lime sukku imerlugu ima assoqalatseriarlugit kinilaarlugit. Qalipaat taama sakkortusisarami aamma taanna tulluartussagaluarpoq. Taamaalilluni tassa Malimmut qujangaarpugut unnummut ilinniartimmatigut imannak aamma umimmaliortoqarsinnaasoq. Imannak akoorlugu mamartupilupilussuarmik. Aamma oqaatigisinnaavarput KNR-ip nittartagaani Maliup igaavi atuarsinnaaneqarumaarmata opskriftitaa tassani pisinnaajumaarpasi. Qujanaq isiginnaarassi. Aallakaatitassiaq aallakaatinneqareerpoq Stark, L+, Nukissiorfiit aammalu Hotel Arctic suleqatigalugit.